masyhur tentang hadis sitan kan Nabi pada sholat zuhur kila asar. Tapi kalau setuju zuhur, kalau seneng riwayat sing rondok potensi wong lali zuhur niku awan-awan. Tapi ana sing darani asar. Kanjeng Nabi pada sholat zuhur 2 rakaat kondur damai mawon ya 2 rakaat ton. Ya sahabat sing beling-beling seneng wah cocok iki zuhur model anyar tadi. Kalau Kanjeng Nabi itu kan ada potensi nasah napa mansuh. Jadi kalau kemarin 4 rakaat, kalau sekarang 2 berarti napa? Nasah napa? Jadi sahabat yang beli-beli gak rokan ini alhamdulillah. Saya sholat zuhur gak 4 rakaat tapi napa? 2. Sing Abu Bakar, Umar, sahabat yang berperadaban semendelai. Takok ya rawani, janggal ya rawani. Itu masyhur kan Nabi kondur sampai ila hujratil bab, cara mriki nggih, sampai pintu. Karena dalamnya Nabi dengan masjid itu kan jejer sampai pintu masjid keluar. Jadi sudah di pintu keluar. Terus ada sahabat jenenge masyhur di gelari Dzulyaden. Mbok tangane kan loro iku mbok usil wae sahabat itu terkenal apa? Usil. Langsung takok, "Ya Rasulullah, aku sholati sholat amnasita." Niki sholat modelannya ro pancen jenengan lali. Niki sholat modelannya ro pancen jenengan. Tapi yen aja. Jenengan sholat mau rong rakaat. Mungkin mau cek hadis iki mriyang kan Nabi omong-omongane itu bantah-bantahan barang. Ora bi harfen mubinin awak harfa ini walau saya ora bantah-bantahan kelas itu ora sekedar kanjeng Nabi balik teng pengimaman terus akbal ala hadirin madhep dikonfirmasi. Oh jenengan salat nomor 2 rakaat dari Dzulyaden. Dan Nabi takok, wong Dzulyaden terkenal usil makanya Nabi konfirmasi jarasane ahakun maqalahu Dzulyaden. Kalau nu apalah taksi hadis. Ahakun maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Umar Abu Bakar mau kesempatan dijawab ke ya Rasulullah. Tadi jenengan sholat hanya apa? 2 rakaat. Tadi Nabi damai, langsung madhep kiblat malih. Allahu Akbar ditambahi malih 2 rakaat. Mboten nambahi, mboten balik di papat, mboten tambah ditambahi bisa. Pokoknya yang pakai data lorati. Pokoknya ada hadis kejadiannya Nabi nabi apa? Itu bantah-bantahan barang macam-macam. Akhirnya walhasil lah, pokoknya nak sholat ya terus aja ngomong-ngomongan ya orang iso, pokoknya ngono iku. Lah iya kanjeng Nabi kok ora bakal lali, ora pantes Nabi kok lalinan, tapi didesain lali, ben dadi sunnah. Terus dadi sunnah ora ngono wong lali kok omongan ra batal. Ora ngono salat lali wis ditutup belah, mau karek nambahi. Jadi Nabi tadi kan karek nambahi, tidak memulai zuhur 4. Ibu balik kan Nabi sholat lagi, ibu balik itu tadi makun tu ansa walakin punasta li asutna. Aku ora bakal lali, tapi didesain dan gawe nopo sunnah. Jadi banyak sunnah Nabi itu justru dari perdebatan karena Nabi itu ditakdir lupa, ditakdir nopo. Nah, kan ada di kiai keliru, alhamdulillah, aku memang desain itu nopo. Tapi orang benda di sunnah itu mempertegas status itu yang ngono iku. Nah, tapi itu tidak masalah memang kejadian itu buat apa? Wong nate Nabi niku badhe ngumpuli keluarga nih, badhe junub. Badhe hubungan suami istri itu Nabi itu tidak biasanya beliau mandi dulu terus tidur mboten. Beliau sampai nggak tidur, nggak mandi terus tidur sampai sholat subuh. Oh itu banyak sahabat kalau setelah jima istrinya itu ketiduran terus sampai subuh. Nah perasaannya sahabat yang namanya orang puasa itu nggak boleh junub. Orang puasa itu nggak boleh nopo. Padahal nanti setelah dia junub terus melangkai subuh berarti subuh dalam keadaan junub. Padahal sudah mulai setar puasa. Akhirnya banyak yang menanyakan ke Rasulullah sama lewat Maimunah, lewat Aisyah. Jawabnya Maimunah, sungguh Rasulullah pernah melakukan itu dan beliau sehari. Setelah Bilal datang subuh ya beliau mandi terus subuh. Dan setelah itu beliau meneruskan puasa. Meneruskan apa? Berarti Nabi puasa dalam keadaan apa? Junub. Terus si yang sahabat tanya tadi lewat orang itu, ya dia Rasulullah punya hukum khusus. Sehingga itu tidak apa-apa. Wah terus itu sampai dengar Rasulullah marah-marah. Aku didadekno Nabi ben ki anut aku sidik-sidik mbek khusus. Jadi aku dadi Nabi ben kono. Oh tidak malah napa? Lah nek ana ijazah ada khusus dibodoni. Orang beruang tak ijazah iki. Berarti orang beruang dibodoh.
Go ilmu itu iso ditampa nak mutawatir, dikonsensus cara wong akeh. Jadi hadis paling kuat nak napa mutawatir, diakoni wong akeh. Dadi nek ijazah ada khusus berarti rada bodoni. Mergo ora iso dikonfirmasi orang banyak. Paham ya? Tapi wong saiki bangga nak diijazahi napa khusus. Itu kali maklar, orang beruang tak kayak diskon, tapi yang beruang itu omongi ngono. Nah, terus kedua sing beda kula mek toreko lain ngeten. Keimanane kula jenengan kabeh wong Islam sing waras. Niku kudune nek Allah janji niku wis dianggep iya. Kalau baleni malih ini penting sangat kita korupi Allah. Keimanane kula jenengan kabeh iku nek Allah janji kudu mbok iman. Misale Allah dawuh ning Quran, "Sale walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfaru lidunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah." Pokoknya walhasil nak orang wong salah, wong dosa terus njaluk sepuro mesti tak sepuro. Jadi pokoknya Allah nggih pengumuman wong sing dosa nak salah, njuk sepuro aku mesti tak sepuro. Nah itu memang kemudian itu kelompok itu banyak. Ada orang yang menunjukkan bahwa dia tawadhu, dia sopan, itu terus beristighfaran tetap nangis. Mergo gak yakin nak pangeran nyepuro. Kulo mboten seneng to rekon. Kulo lho. Ndak ada repot nangis bareng, Pak. Selain kula ra duwe sanad iku kebetulan kula ra duwe sanad bangsa napa nak. Kitab kula gini iki, kitab sing guru-guru kula nganti Rasulullah. Niki hadise gini iki, Sayyidina Ali ku delok langit, bareng delok langit, riyen numpak unta ana sing digonjakno, bareng delok langit muni astagfirullah kamane. Bariku guyu. Lah sing gonjak takok. Jinan putih to, bareng delok langit istighfar kok terus guyu. Terus dari Sayyidina Ali. Kira ora takok, dhisik aku tahu digonjakno Nabi delok langit istighfar terus guyu. Tak takoki, ya Rasulullah, apa hubungane istighfar terus napa? Terus kan Nabi jawab, mergo pangeran ku guyu. Cek apike kawula ku salah gelem napa? Istighfar. Dene pinter dadi kawula ku roh nek aku nyepuro dosa terus dene napa? Nah ono bar istighfar ora nangis kok ora ono hadis. Jadi kula ngaji ngawur ku amdan, kula arogan ku napa? Amdan. Lalu kula guyon terus ku amdan. Kula riyen guru kula adalah seneng guyon, bapak kula wis seneng guyon. Bapak badhe kapundhut itu guyon. Bapak nu ape kapundhut itu yakin ape kapundhut itu guyon. Jadi nggih guyon nganti pe kapundhut terakhir cek guyon. Wong kula sing nunggoni. Nggih, sing malah kula sing rawani guyon, tapi bapak nu tesih apa? Cek guyon. Yo ngape mati mbok dakok di rumah sakit bareng, di rumah sakit iki kula opo yo. Aku wis jelas mati. Aku wis jelas mati. Lha aku juga ono Quran terus mau Quran terus donga khataman lho eling donga khatam. Pas badhe donga khataman terus kapundhut. Tapi iki sempat guyon. Paham ya? Terus sekarang gini saja ya. Misalnya ada seorang kiai atau raja atau presiden atau siapa saja yang terkenal baik. Nah, kowe mertamu mesti disangoni dikai duit. Terus karena kamu orang sopan mamang. Tapi kan ra mesti aku. Mungkin aku kurang sopan, mbok kurang layak sih ora mesti dikai. Itu tetap semi suudon, semi dok. Walau kalau nak istighfar atau nangis, niru Sayyidina Ali niru Kanjeng Nabi, bar istighfar nopo pangeran sing dawuh sing gawe pengumuman mesti yo. Dadi kamane pangeran sing gawe pengumuman mesti nopo? Ya tapi toreko kayak saya itu ndak umum, nggak populer. Kan istighfar nak nangis kan koyo luwih seru to, Guys. Tapi kebetulan saya itu tidak punya sanad itu dan golek kitabe urung roh kula, paham. Mesti nak kula ora roh ya ora ono, kula sinone kula akatan nang jaga roh. Lepas ini karuan tuh. Kenapa kamu guyu Ali dari Sayyidina Ali? Aku bisa guyu roh Kanjeng Nabi istighfar terus. Kanjeng Nabi tak takoi dari niru guyune pangeran. Kok kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai pada ngaji niki, tapi nak sampean dianggap aneh, guyu dianggap pengidan ya. Pokoknya aja nangis. Pokoknya aja napa? Aja nangis. Saya nak ada sampean nangis. Kalau ya tidak yakin mesti krono bisa. Botak jatuh tempo. Lalu mau nangis ora ana jaminan ngiling tuh. Aku yakin istighfar wong sing nangis mesti wis kompleks cara penyakit itu pun kronis, pun napa penyakit sing campur-campur apa komplikasi. Ya utang, kasus, macam-macam. Lho nggih to nggih, misale sampean kiai duwe kasus. Antarane istighfar dosa mek kuwatir jatuh kan yo. Nggih betul. Kiai biasa dicucuk dihormati terus di kasus misalnya. Antarane nangisi nasibe jatuh mek wedi dosa dhuwur ndi.
Kalau dijatuh kok jare sapa. Jalan wong kaji ra sido. Nangisi ra sido kaji ra sido tuwak mbek nangisi isin wis terkenal ape kaji. Dhuwur di. Isin ada tidur. Lah pangeran perso air mata buaya ora. Lah iya misalnya sampean ki terkenal diundang pidato gak sido mergo ana isu gosip mbok salah apa. Ana kowe wong saiki gedeng aku mesti kepikiran, ana apa kok gedeng? Cara kula pengajian diundang kok dibatalo sepihak, malah seneng kok. Berarti gak sido bodoni wong, lah pidato bodoni kan ora sido bodoni wong. Misale pidato barang apik, lah apik ning omah ya kena malah ora usah lunga, enak apik ning omah. Wingi niku teng Bojonegoro wonten cerita ana kiai kritis. Wah, hasil wae pilkada dia terkenal gak dukung si A si B. Umumnya kiai itu dukung si A si B. Dia acara pidato juga salahkan semua karena ditakutkan dia itu ngeritik calon pemimpin, calon bupati. Dia ini tuh santri kula sering ngaji betul. Takut itu. Suwi Gus ngeten iki. Pidato budi-budi di pasal mergo kula dianggap golput, dianggap gak mihak. Ya, tak takut lagi susah ta ora. Susah betul Gus. Nah, ini adalah tak paham susah perkara contoh salam tempel. Lah sing perlu diistighfar iku ya susah perkara gak sido untuk salam tempel. Lha iku wae tobat ya. Iku wae tobat. Mergo berarti kowe ngatur rezekine pengen. Iku wae tobat. Paham ya? Iku lho cerita terus ulama-ulama ahli kasaf niku luwih gampang guyu alasane nak pangeran janji mesti napa bener. Mulane tenggene hadis qudsi ini wonten hadis paling sering. Gede-gedene dosa ini termasuk gede-gedene dosa. Iku wong sing wukuf ning Arafah. Di wukuf ning Arafah kono Mekah. Wong jabane Mekah. Arafah jabane Mekah, coba kira Arafah itu tanah haram. Arafah jabane apa? Mekah. Jadi Arafah pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy umum wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Tapi be Allah malah piye wukuf ning Arafah ben ngumpulno ben al-hilli wal haram. Wong dosa-dosane gedhe wong wukuf ning Arafah ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin aku nyepuro. Bagai. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gedhe. Cara pangeran malah ngenyek aku. Nah, jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham. Tapi repote iki kula kan gak umum, kesane kan kepedenan. Terlalu percaya napa? Lha sing bedane itu kula. Paham nggih? Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah tobat. Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh. Sajane yo aneh juga. Enggak, misalnya sampean duwe ibu sayang. Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur wani mergo yakin ibu enggak apa-apa mangan ning gone piring ning lemari mbok buka dhewe tanpa pamit ya wani mergo yakin ibu ora apa-apa teko dalu-dalu nyetel TV banter ya wani mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum nara dibukane ya ora mlebu mergo ora sopan ora prosedur gak mangan yang ngono, berhubung kira urung mergawe jek nganggur tiap mangan pamit halal Bu nggih, halal cung. Kira-kira bom tersinggung ta ora to? Lho iku sopan tapi malah menyinggung. Lah kowe nak terlalu rapati husnudzon wek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai ku ndablek, kula mau khusuk nemen-nemen malah menyinggung napa? Pangeran. Lho ku kabeh ora wong kasapan nyontono. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, rawuh teman-teman. Paham ya? Lho kayak gitu mbokmu yakin akrab. Lho masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang nopo? Ibu. Kowe nganggo prosedur fikih.
dalu-dalu mamet tok assalamualaikum ibu angsal malbet boten. Baru dibukakno ibu mbek turu niki kula lesu badhe dahar angsal boten. Tadi ku nganggo jedinge pamit meneh. Nyuwun sewu badhe teng kamar belakang angsal. Lho kira-kira mbok tersinggung to. Dan saat tersinggung mesti mbok kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kalau jadi kiai, seorang ngomong, tenang mawon. Gue saking yakin kula, nah Allah niku udah sing tukang nopo nyepu. Dene sampai nganggo toreko model bari istighfar nangis. Ora, mbok nak mungkin sampean ora hadise kadang kula. Paham? Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musal salida Rasulillah bari istighfar nopo guyu. Paham ya? Nah, kalau dialih-alih yang sesat jelas gak. Kita payah itu sahabat saya Muhammad yang mau kitab niki, wong alim-alim mau kitab niki. Dan di antara isinya bari istighfar nopo. Ayo ora teman-teman sing ngomong sing sampean sing bantah ya akeh. Lha iki jelas lho. Jadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Ya Kanjeng Nabi niru guyune pengen si apike kawula. Yakin nak disepuh. Lalu kalau nanti cerita ngaji niki, cerita ini tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan dia masuk neraka. Di neraka itu wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, malaikat pemuda itu ambil masuk ke swarga. Bareng dimasuk ke swarga tak ibu pangeran. Lho kene neraka wiridan ya Hanan ya Manan. Nggih Gusti, apa hubungane neraka mbek muji jenengan? Neraka mbek neraka muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan jendas sing layak dipuji. Nah terus badan niku pangeran beda. Yo malaikat pernah nang neraka. Dia menuju jalan balik kanan untuk menuju neraka. Sempat nengak meneh. Terus beberapa jalan itu dia menengak meneh. Kenapa menengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya, di benak saya, jenenge pangeranku api kata itu ngongkon lebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kula niku mlengak niku aneh wae, maksudnya kok Tuhan saya kok begini maksudnya. Lah niku pangeran terus ngono, sodap ta kowe bener. Aku iku ora bakal ngene. Akhirnya tidak kok keluar. Wah, mau kira apa itu kok neraka mlengak. Yo. Tawari carane mlengak. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing ngono kula mlebu napa. Tapi kayak kadung ati cilik. Jadi tapi telepon neraka Gusti kaya dosa kula kata. Malah diblesno. Makanya itu masyhur nggih, masyhur hadis-hadis sahih ana enda goni abdi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Mane iki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula bener. Kula nu ngaji di guru-guru kula wong tua kula. Kabeh menyarankan husnudzon be pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon be napa? Pangeran. Lalu kalau ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang ngisap saya siapa? Ya sekali tapi ya Allah. Allah sendiri itu tidak malaikat, tidak Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai. Barang mulai aku enggak Nabi, takok isa iku piye takok ngono tok terus mulai ku piye. Barang mulai ditakok enggak Nabi, alah takok mulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya dikai iman. Aku ya ndak soleh-soleh amat. Digatan yang bunyinya ya baik-baik. Bagus kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik. Lalu wajib Nabi guyu. Kenapa ahli suarga itu loh ibu dia. Dia kecewa nanti kita malaikat Allah. Khawatir keliru, khawatir macam-macam. Karena disampaikan Nabi Allah baguslah kalau Allah sendiri. Enggak malaikat atau enggak ajar kita. Mengenai uang nanti sama malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek catat. Wah dia itu gawe nyotan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrujur itu ora dipikir. Pokoke gawe elek. Akhire elek nopo? Repot. Lho nak pangeran kan detail. Ngendikane kanjeng Nabi inna wa ta'ala jali ummati ma hadatsa bi anfusaha malam tak mal atau kalam bi. Nak pangeran oleh ngisap detail. Bareng lakoni elek gitu lho, iku sengaja ta ora.
Terus dinteni sampai 1 jam. Gak ditulis seret. Engkau nak menawa wati saya atau hasanata tampuh. Jadi kan nak pangeran wapian. Lho kula apa hadise? Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bin nahar yatu bamusiun lail wa yabsutu yadahu bil lail yatu bamusiun. Nah, dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet kan. Malaikat itu kuat wis sekali salah. Salah kan. Nah, nek pangeran gak dibarosi. Alasannya pangeran nak menawa kok istighfar. Jadi di cancel ora sih? Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Dulu hadis Sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pangeran itu sering nyatet. Mulai hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri je. Mulai deh nih. Lagi kan bingung piye tak kok ngono tok terus mulai. Terus dicelok dengan Nabi. Lalu maksudnya mau piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Kanjeng Nabi kena pen roh pemuda ahli swarga ya saya ikut. Ya kula nganti saiki cek kepen golek hadis sing bangsa nangis itu ketemu, paham. Jadi kula wis salahno nak hingga detik ini masih pakai guyu niku pakai guyu. Mbok nak Mustafa sing sering nangis roh hadis. Tapi yo aneh to Mustafa roh kuwi aneh. Ya aneh. Buatan ini tenan, buatan ini. Paham ya? Nah, untuk roh keluar. Itu Gus Pak, karo, aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh tapi salah makna ya, Bud. Paham ya? Terus kula suwun pokoke wong kudu seneng pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan roja baik mana? Maka secara mantap tak jawab baik rojak kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror yang tidak wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, anak aku ditakoki, ape di rojak bil khauf, arep pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap ape rojak. Karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan rojak kita lebih mudah mencintai. Kalau lah jadi kiai yakin salah pulau gak ada, tapi kalau yakin apik pulau, di PD mawon pulau. Kalau nggak tahu yang Gus sering istighfar kan, sering alhamdulillah. Jadi misalnya pulau istighfar sedina ping 70 nggih, alhamdulillah pulau ping 100 pokoke tak luwai. Malane tengene Quran yo, idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Mongko maca tasbih sira, bihamdi rabbika. Lagi wastaghfir. Jadi istighfar itu kecil sekali. Porsinya kecil, tetap sing kathah fasabbih bihamdi rabbika. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane pengen. Nah nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula eling tenan. Termasuk tipu dayane setan utawa iblis. Wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang ya ora, mulang ya ora, peranata sosial ya diabai. Salah wong soleh tau dosa kan eling terus ini. Wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak tampir kula dereng layak. Kon mulang ya dereng. Ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa? Jajal ke wong soleh karo gablek. Salah ana catetane dhewe iki barang apik tak lakoni ben catetane kalah akeh. Ben catetane kalah akeh. Pangeran hitung poin nabi poin. Ora apa-apa lebih baik gablek begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas sama ya amal miskola dzarratin khairan yarah wa may ya'mal miskola dzarratin syarran yarah. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki kula mungkin dosa cangkem elek nyai rugen misalnya. Tapi kan ganjaran kula agak lek bodho tak pinter no. Oh, mungkin kan dihisab, Pak. Nilainya minim gara-gara nyai rugen wong skritenge ora. Kritik lagi duitnya. Misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan. Dia kesalahan jadi ditulis.
Tapi misalnya akidahnya rukin sesat di selamat nobah. Artinya rukin rusak di rosikno. Wah, ini luar kata. Jelas nih, gue jelas ya. Mun, anu yakin aku apa? Yakin. Apa mana jelas-jelas saya ke Quran manja bil hasanati falahu asyru amsaliyah. Jadi namanya rukin sitok ditulis sitok. Pas mulang ditulis 10. Wah, malah raba di mana? Makanya deposit kula wae. Iki mawon. Lan gua bener ate di sepuro rukin bener ate. Tenang mawon. Masih ora sepuro ngantine akhirat tenang mawon. Karena dari wong disalah kan apik kula dijupuk dikekno. Apik kula kuwata kan ra kalong. Misalnya apik kula miliatan terus nggo nyaur rukin mau 10 poin kan. Dia Gusti pas ketane didamel gambar. Kertane gak ada pun pek mawon. Tenang. Jadi boten usah ngoten. Ya iki ngendikane Imam Ghazali. Wong saleh iku diparingi salat duha, salat subuh iku gak di subuh. Saiki Imam Ghazali le nyontokno ekstrem. Ana wong kafir tengik mulai cilik kafir. Nganti umur 7 tahun kafir. Nganti umur 7 tahun kafir untuk kafir ya ora tau salat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lho iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh. Ana wong kafir tobat gelem salat. Wa anta ruzikta salat min khina sibaka. Lho kowe ku dirizikne salat subuh mulai cilik, mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh. Nganti tua umur suwidak. Gara-gara dosa pisan gue eling-eling terus, gue ra ngeling-eling hidayate pangeran sing gue salat subuh, zuhur, asar, maghrib. Terus soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud, gue kudu yo eling hidayat yo kasus yang maujud atau hadiah yang mau. Kan gak fair, mosok gue ngeling-eling salah tok. Misalnya Ruhin dadi buruhku, terus dene mutongno jendelaku apa? Tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair, nak Ruhin mau ngeleng-ngeleng nyentakku, tok. Mandine yang ngeleng-ngeleng nyentakku, kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Lho, iku sing mari tambah laknat, paham ya? Iku sing mari tambah apa? Lah, iku termasuk talbisus itu. Buat ini ku ya. Nah, saya wali-wali nanti cepet-cepetan para pengiran sama-sama. Iku ngawur, iku setan. Wani kula nyuwun Bapak di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem salat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku eling-eling pisan niku anugerah sangka. Nak dosa iku sesuatu sing maujud, iki yo maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling, sing maujud iki ra mbok eling? Kan ndak fair. Jenenge mboten apa? Fair. Lah soal misalnya yang mau salat tayan mau pamaya amal misqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yara. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih. Tapi aja koyo kanca kula di kanca sak kantor kurang ajar. Dene anake kiai nak kerja amburadul. Ya suka, duwe miliatan. Bertapa kowe anake kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi saya bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Jadi saya kalau sebelum kerja itu enggak apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan enggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidak ada tenang yang kerjanya ngawur dari alasan ini sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih jadi. Orang ini orang sudah dongo, sudah bilang jadi. Tapi tergebu sama sih gue saya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan gue ingkar khobisan atau iya. Gue kurang ajar, dan anak kiai sekali nakal repot. Nakal orang dalile pak. Ya puasa sudah tenang deh. Nomor kedua ini babal kedua orang tua malah saya sudah bilang sama Tuhan. Orang ini sudah dulu, sudah nemu. Tadi sudah bilang bapak saya kalau ingkar khobisan. Jadi sorenya sudah suci pak, sudah disucikan. Mereka alasannya sudah bilang, sudah apa? Kacau kan. Disalahkan ya orang kenal, dongo itu ada tenang sih. Dongo itu ada apa? Alasannya masuk akalnya. Saya dulu itu miskin bapak, sering duha, rezeki saya banyak. Berarti kalau hilang pakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang khobisan juga fotohiru. Cangkem. Tapi itu bagus menurut saya. Orang-orang GR gitu itu bagus. Tidak apel lah, itu nak mau pangeran itu tidak. Tidak tiru tapi jangan nabi.
Dari pulau suwon gitu, pulau baca di beberapa kitab. Wong hubungannya mbek pangeran ngeling-eling hidayah. Kalau nanti pidato di depan para kiai-kiai alim wonten yang mati terkenal tiang nakal. Kiai kula pidato Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alime sahabat Ibnu Abbas, alim-alime sahabat Sayyidina Umar, Abu Bakar. Kabeh sahabat iku alim-alim. Yo jarang dosa gede, terutama sahabat-sahabat sing spesial gak tau dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun kul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kul ucapno sira Muhammad lil ladzina kafaru mari ngomong sing kafir. Mat umumno ning wong kafir-kafir ku. Iyan tahu yughfar lahum ma qad salah. Sekali mereka mendo sangka kafire, yughfar lahum ma qad salah. Pasti kesalahan yang sudah lewat-lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. Wa indana arja ayatin fil Quran hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan iku adalah hadhil ayat. Wong kafir tengek wae kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yughfar lahum ma qad salah. Salah kabeh di apa meneh kita mulai cilik ndek rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham ya? Jadi kula kepengen lah. Pokoke jenengan rojake sing duwe. Mun jenengan ditebir murid kula. Nah sampean di murid guru sing nangis ya monggo. Ya ana sanad sing nangis. Ya tapi kan kula sebagai guru mun fair ya, dalilnya jelas, kitabnya napa? Nah, guru sampean dudono kitabe wakeh iki bukti. Gus Pak salah, nek istighfar nangis ngene-ngene. Jempol nang ngono, tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab sing kalau jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya kharu sujadau buat sugia, itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut orang di sepuro itu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman-teman ayatnya kan hidayatus alaihim ayatul rahmani kharru sujadaw wa bukiya. Jadi karena ayatul rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Karena muji kita itu raiso jeduk nih. Makanya muji sing raiso jeduk nih kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarahno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Allahumma lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. Wa azimi sultan. Terus kanjeng Nabi ngredakno la nuqsi sanaan alaika anta kama astata ala nafsik. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Wis pokoke kepikiran kula kepengin kama astata ala nafsik koyo jenengan muji teng gate jenengan tiyang. Sebab itu semua redaksi hamdun itu jedukno. Berhubung hakikate reso jeduk tok dhuwur, niru redaksine kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu kama yang bari li jalali wajhika wa azimi sultanik la uksi sanaan alaika anta kama asneta ala nafsik. Itu sama, paham ya? Orang kok nangisi masalah nasib di sepuro ta ora, niku sampean ra usah. Pokoke anggere istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing janji. Semakin ke mantep di sepuro berarti gue khusnudon mbek janjine Allah. Tapi ora krono gablek kok ten krono yakin Allah mesti nepati napa? Paham ya?